Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 k'awꞈ December haˉ paˇ, 22 nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 2, G'uiˬsha k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ-oˬ, nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. I jaˇ ve htawˇ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ Behˍlehˍhehnˍ, Behˍlehˍhehnˍ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ hkawˇ lehˬ Behˍlehˍhehnˍ ve chi, Behˍlehˍhehnˍ k'oˆ ve chi ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ awˬ hkaoˍmonˇ yehˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o k'o, Behˍlehˍhehnˍ chi ve htaꞈ awˬ nu ve awˬ meh teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve, Eˇhpaˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Eˇhpaˍraˆ chi pa taw Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ k'oˆ ve htaꞈ ceh yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh uiˍ la ve pa taw, Behˍlehˍhehnˍ venˇ htaꞈ Daˍviˆ ve venˇ tehꞈ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chaw maˇ chaweh k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ k'o, Daˍviˆ awˬ co-e maˇ heˆ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 35 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ ve awˬ miˇ ma Raˍhkeˍlaˆ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw paˇ lo yawˇ yaˇ paˍ leh Beˍnyaˍmenˍ htaꞈ paw leh, oˇ kaˬ lo a shaꞈ leh taˉ ve, k'o Raˍhkeˍlaˆ suh taˍ ve kaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Ruˇhtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇliˇmaꞈlehˆ leh Nawˉmiꞈ chehˇ ve kaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Bawˇzaˆ leh Luˇhtaˆ hui haꞈ daꞈ leh, oˇ kaˬ lo Awˇbehˆ paw la ve, Awˇbehˆ geh Yeˍshehˇ paw la ve, Yeˍshehˇ geh Daˍviˆ paw la ve. Chi pa taw Daˍviˆ chaw Yeˍshehˇ geh paw la ve yaˇ hpehꞈ ve, Yeˍshehˇ ve awˬ pa Awˇbehˆ hpehꞈ ve, Awˇbehˆ ve awˬ pa Bawˇzaˆ hpehꞈ ve, Bawˇzaˆ leh Luˇhtaˆ hui daꞈ leh cawˬ la ve, awˬ pu awˬ pi lonˉ chehˇ ve awˬ ti chaw Behˍlehˍhehnˍ k'oˆ ve awˬ ti hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ htaˇ, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo paw la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, Behˍlehˍhehnˍ venˇ Eˇhpaˍraˆ-oˬ, nawˬ lehˬ i jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ geh paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh Behˍlehˍhehnˍ venˇ ehˉ aꞈ ca leuˆ yuˬ ve le. Htoꞈ ma taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ maˇ venˇ le, htoꞈ ma taw Yeˍriˆhkoˇ venˇ aꞈ maˇ leuˆ ve, htoꞈ ma Heˍbronˍ venˇ aꞈ maˇ leuˆ ve le, htoꞈ ma taw venˇ lonˉ venˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ leuˆ ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw venˇ lonˉ hk'aw g'a chehˇ htaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, paw sha htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, awˬ meh bvuhˬ htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo chehˇ gaˇ ve, teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ mvuhˇ peˇ hpawˇ lo k'ai leh Liꞈ hpu ca maˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ leh, bon kawˇ lonˉ teˇ g'aˇ tu la ve, htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ Kaˇlaˇ hpu maˇ te hpanˍ laˇ ve le k'oˆ ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ hpu k'oˆ ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve, shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve, ceuˬ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e te hpanˍ laˇ cawˇ. Yawˇ k'oˆ ve le, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ shu htaꞈ dawˇ uiˍ jaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ i jaˇ ve awˬ hoꞈ ca tawˆ la ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ i jaˇ ve, hk'a yehˇ hk'aw g'a chehˇ ve, heh puiˉ hk'aw g'a chehˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve, awˬ pa ve kaꞈ liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ ve, teˇ chiˉ kaꞈ hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ maˇ shiˍ maˇ hk'aw ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ tehꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ to pui kaꞈ aˬ htoꞈ ma te ve le. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ k'oˆ ve uiˍ ve venˇ maˇ heˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve venˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ dawˇ ve hk'e le G'uiˬsha maˇ dawˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'aˬ teˇ hk'awꞈ ca paw la ve chaw hpehꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw ve le, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo laˇ, maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo laˇ, chi ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, awˬ hk'eun daꞈ ve chaw, paw sha ve chaw, daꞈ jaˇ ve venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw la htaˇ, ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve G'uiˬsha yehˇ ve tehꞈ dawˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ chi ve htaꞈ maˇ nyi k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma taw G'uiˬsha awˬ yawˇ yehˇ gaˇ ve k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve, i jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ yehˇ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw laiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ kaꞈ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha anˇ tuˬ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yehˇ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Moˉseˍ yawˬ hawˉ htaˇ yehˇ ve juˇ fuiˍ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Juˇ fuiˍ taˍ chi htaꞈ yuˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, mawˇ te puiˉ ve, faˍ te puiˉ ve chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve anˇ tuˬ Moˉseˍ te g'a taˉ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw to chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ yawˇ feu taˍ chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yehˇ ve anˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yawˇ feu taˍ k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Chaw yaˇ maˇ g'awˇ leh maˇ htawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ yawˇ feu taˍ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ ngaˬ G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o lehˬ, yawˇ feu taˍ hpehꞈ tcuh laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, hkuiˉ nuˆ hpehꞈ tcuh laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ meh, uˉ tcuhˍ ceh hpehꞈ tcuh laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'o g'a chehˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te piˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve, teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 17 ka naˉ 49 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Daˍviˆ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve hawˉ ma chi awˬ teˇ to teˇ lehˇ ma kuiˇ veuꞈ kaˇ hk'a leh veuꞈ leh, daꞈ jaˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ ve maꞈ poˍ lonˉ Uˇliˇyaꞈ htaꞈ bawˆ hpehˇ leh naˍ k'aˍ peu heuˆ leh paiˍ ve le mvuhˇ e tcuh piˇ lawˬ ve, paiˍ leh mvuhˇ e htaˇ Daˍviˆ chi g'uiˇ k'ai leh aˉ htaw yuˬ leh k'awꞈ tawˆ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve. Laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ k'o, hawˉ ma teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Yawˇ shehˍ hpaˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve k'aˉ lo ceh hpehꞈ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma k'oˆ lo naˉ, hawˉ ma k'oˆ ve chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ ve yaˇ ehˉ teˇ awˉ k'aꞈ nuˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve teˇ yanˇ naˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ lonˉ a kaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ la k'o meh shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ ceh tiˉ ve a kaꞈ, maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ te g'a ve awˬ G'uiˬsha. Eˇliˇyaꞈ leh mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ htaˇ, a ciˉ ceh tiˉ ve jeuˬ meuˇ, a ciˉ ceh tiˉ ve shaˍlonˍ chi awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te piˇ g'a ve, teˇ pawehˬ caˇ k'o suh tuˬ ve mehˬ. Chaw shehˆ g'aˇ pehˬ caˇ lawꞈ lawꞈ ve caˇ tuˬ maˇ heˆ. Teˇ pawehˬ caˇ k'o suh lawꞈ ve, chaw shehˆ g'aˇ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ k'o hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ caˇ tuˬ ve hkaoˍmonˇ nyiˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh k'oˆ ve chaw, chaw mawˇ caˇ tuˬ maˇ heˆ, yaˇ ehˉ caˇ tuˬ. Yaˇ ehˉ caˇ tuˬ, yaˇ ehˉ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve iˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ caˇ leh kaꞈ awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha te g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw iˉ jaˇ ve pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve pa taw, nyi ma dawˇ i gaˇ i tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˉ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'aw leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo ngaˇ ca ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ chi teˇ hpaˍ k'o, chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ, Gaˍliˍlehˇ chaw chi teˇ hpaˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ te tcuh ve yoˬ. Shehˆ k'awꞈ shehˆ baˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ leh mvuhˇ leh miˬ leh lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ la taˍ ve. A htoꞈ pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, Saˍhenˇdriˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ leuˆ ve le. Htaꞈ ma taw ngaˇ ca paˍ leuˆ ve le. G'uiˬsha yehˇ k'o, daꞈ jaˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ loˍ. I jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw gaˬ k'o, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve htaꞈ shiˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw ngaˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Juˇ fuiˍ taˍ ceh laˇ, hawˉ ma hk'e ceh laˇ, i jaˇ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh hk'e ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Mehˆ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. A yehˇ maˇ uiˍ. A yehˇ uiˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ teh taˍ laˇ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ a yehˇ uiˍ ve. Hk'aˬ teh laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Ngaˬ hui te ve kanˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a chehˇ-aw laˇ. Hkuiˉ nuˆ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, hk'a leh nawˬ te shehˉ nyi shehˉ hpu tcuhˉ kaꞈ hkui taw k'aw hawˉ ceh g'a chehˇ ve yoˬ. Uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, chi ve awˬ hk'aw leh chi maˇ heˆ, 10, 100, 200 baiꞈ ve, 40, 50 baiꞈ ve k'oˆ kaꞈ, oˉ k'oˍ hk'oˆ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve pa taw leh, veuꞈ k'aˇ k'oˆ chi hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ awˬ to aꞈ ngawˉ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve le. G'uiˬsha teh taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laꞈ shaˉ maˇ Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, nawˬ Maˍriˆ htaꞈ g'a heuˆ ve mehˬ. Yaˇ chi teˇ g'aˇ paw la htaˇ hk'a kaꞈ nawˬ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve mehˬ. Yoˇsehꞈ hk'a dehꞈ te ve yoˬ. Maˍriˆ kaꞈ nawˬ yaˇ g'a hu la, yaˇ g'a paw la ve mehˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ g'a te ve mehˬ. Yawˇ htaꞈ teh piˇ kuiˬ lo Maˍriˆ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la ve shuˍ tuˬ nawˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo te g'a k'ai ve mehˬ, g'a ca ca ve mehˬ, oˉ k'oˍ g'a ca pui ve mehˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ ve hk'e le. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ heh hk'aw lo yawˬ hawˉ chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la ve haˉ ca nyi, Mawˬ a k'o shu htaꞈ hto piˇ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ g'a k'ai leh ca mawˬ leh ca hto piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ teh laˇ ve chehˇ kuiˬ hk'aˬ teˇ kaˬ le, hk'aˬ teˇ ti le. Ngaˬ hui chehˇ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui awˬ vuiˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Hk'a peuˬ kaꞈ paw sha ve chaw hpehꞈ maˇ g'a, hk'a peuˬ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ maˇ, hk'a peuˬ kaꞈ saˍ laꞈ hpehꞈ maˇ g'a, hk'a peuˬ kaꞈ awˬ hoˉ lonˉ tiˉ hpehꞈ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaˬ lo g'a chehˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e k'o g'a chehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. I jaˇ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ tiˉ cawˬ kaꞈ, bon yehˬ hk'aw lo ca keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Shu aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a, a ciˉ ceh tiˉ te ve, a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, a ciˉ ceh tiˉ te a kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uiˍ jaˇ ve htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve Christmas ve awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ hk'aw ve pa taw, nyi ma taˇ dawˇ i gaˇ i, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ k'o, chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ tuˬ, G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ laˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ g'a nawˇ la peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw nawˇ la htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve lehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, maˇ cawˬ ve chaw, paw sha ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw, awˬ htaiˍ mvuh ve chaw, nehˬ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma fuiˍ pehˍ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ chi ve htaꞈ maˇ nyi. G'uiˬsha lehˬ yawˇ yehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o yawˇ hk'a dehꞈ yehˇ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve chehˇ kaꞈ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'o teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ teˇ nyi ma g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve g'a k'oˆ g'a yaw g'a maˍ g'a shehˇ ve g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˉ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ te chi te chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve hk'e, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ leh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ la shiˍ la yonˍ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'aw lo awˬ a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, chehˇ haˍ cawˬ sha laˇ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh chehˇ haˍ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ ve htaꞈ ponˬ laˇ leh, hk'a peu-eˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a leh G'uiˬsha lawˬ cawˇ htaꞈ te puiˉ la tuˬ, awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ ve chehˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ lo, maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˍ leh, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'a hteˇ chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ, haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Oˇ hk'aˇ maˇ na sha jaˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ yawˇ hui chiˇ mvuh ve hk'e, nawˬ htawˇ yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'a hteˇ chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw co piˇ loˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hk'aw g'a ponˬ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ lawn yaꞈ nyi co piˇ